Malázia. Nu'udar Primeiru-Ministru interinu, hamutuk ho ministru, ita hotu sei halo lutu nasionál ba loron hitu, oras tuan 10 horas, 10:30, ami sei halo Konsellu Ministru para dekreta, estraordináriu Konsellu Ministru para dekreta. Ita hotu sente lakon, ita-nia kompatriota, ita-nia kamarada, ita-nia komandante. I governu orienta ba ho lideransa ministru nian atu organiza voo espesiál, aviaun espesiál, aban sei to'o iha ne'e. Ita uza ita-nia aviaun Aero Dili, ne'ebé mak uza mós ita-nia bandeira, mas ne'e aluga espesiál. La'o ema seluk la sa'e, só de'it mate-isin hamutuk ho família. Ema reprezenta nonu governu konstitusionál, hato'o kondolénsia kle'an ba família boot, ba partidu Fretilin, ba povu Timor-Leste. Ita hotu sente lakon, i ita hotu nia orasaun importante, ho korajen ba família, ba oan sira, para mantein firme, estuda, aprende nafatin, hakat nia aman nia ai-fatin, i korajen ba família, ita hotu nia orasaun akompaña maun Lú nia klamar ba Na'i Maromak nia sorin. Obrigadu. Exelénsia Ministru Veteranu, ita hanesan veteranu, oinsá ita-nia sentimentu hasoru señór saudozu Rolando Couto iha sertaun, hanesan veteranu. Bom, hanesan veteranu sente lakon lideransa ida. Lideransa ne'ebé mak luta durante tinan 80. Hamutuk ho ninia povu, nunka hakru'uk ba polítika invazór sira-nian to'o Timor-Leste ninia independénsia. I ita haree ba restaurasaun independénsia tinan 84 korresponde ho luta libertasaun nasionál, luta libertasaun da pátria tinan 84. Nia husik ona ita, prontu, hanesan timoroan, espesialmente hanesan veteranus, maibé la ko'alia hanesan veteranu, hanesan ministru ne'ebé maka saida tutela ba Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál, maun Lú Matidia, nia sofre moras, i bá halo tratamentu. Aban halo fulan ida. Nia sai husi Dili iha dia 23 de maio, i to'o kalan ita rona ba notísia ohin sedu. Tanba ne'e, saida, ita sira hotu-hotu la'ós Maromak ne'e, ne'ebé prontu ne'e, ida-ne'e mak destinu, Maromak maka hatene, mas husu ba família sira, ba ha'u-nia biin, mana Cidália, ne'ebé akompaña hela maun Lú desde isin, agora daudaun sei iha Malázia. Ba família no kolega hotu-hotu, lalika hanoin barbarak, tanba Estadu iha devér morál, i hanesan ministériu ne'e iha responsabilidade tomak aban atu akompaña maun Lú ninia isin hodi mai iha, to'o iha aeroportu, sei akompaña hodi mai iha ninia rezidénsia. Ohin molok ha'u to'o iha ne'e, ha'u liu kedas husi ninia rezidénsia, haree no orienta kedas buat balu, i agora daudaun Sekretáriu Estadu hamutuk hela ho família sira iha rezidénsia Farol, para atu kontinua, i ha'u mai agora. Tuir orientasaun señór Primeiru-Ministru em exercício nian, ne'ebé iha ne'e, konvoka reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu hodi dekreta bandeira meia-haste ka lutu nasionál ba loron hira hanesan ohin señór Primeiru-Ministru hatene. Obrigada. Obrigada, obrigada. Di'ak, ouvintes no telespetadores sira mak ita akompaña ba komunikadu imprensa ne'ebé maka parte governu hala'o iha Palásiu Governu. I ouvintes no telespetadores nafatin ita akompaña iha programa.